Jonward production manolotra ho anao Manafon'CAVEM. Le jingo. Ako mo siguro misy ino ma? Ha? Ino na diavana anakay? Ha? Mitsangana may tsara nao. Tsara tsara nao. Eo, mahitsy. Eo. Tsy metsika za? Eo, tsy metsika nao. Tsy metsika sokony akay? Eo, nako za. Eo, matokisa. Atokisako mihitsy. Atokisako zany. Eo anao. anao. Sokony akay atokisako eo. Eo anao, mahitsy. Jeniko mavita ny vidy ko mbola te fantsofiny fo. Regninao zay? Ino ma raha sotako ato le jingo? Tsy haiko raha sotako ato. Ino ma raha sotako ato le jingo? Tsy haiko fekiny. Tsy haiko. Ino ma jeroko am'zany? Zay ataonao za tsy mahasalo am'zany. Ny antsona mala anao zany. Tsy hainao maza chefinao? Eka sefo e. Ino malaky? Ny raha sotako ato? Ha? Tove zay fa paradisa sambatra zay ty e. Tsy haiko, ny anao mafilatu family tsy retinao fo. Ewa. Blablabla ko rô mana freto. Tsy haiko le filatoko ato, le na chef za zo mikomande. Tsy haiko le filatoko. Hitanao iny? Laolo ty daba ataoko ty e. Mbala tsizy koa ty. Ha? Ka ino e sary fa tsy soratra e. Daba laolo iny atana noratra tsy hay izy mimpitona angala tsy te mbo tsy afaka to. Aia masina manoratra boko sary koa metoy. Mampalahelo e. Zaho tsy karakara anazy sitra mamono tena tsisy vara mivelo. Ary ny chef ndraiky ta tsisy kabara. Mbe rehefa diniko zaho mangony tefaka iny ao tsisy kabarina aby izy amin'izany chef anara foana izy zoky. Impiry anao tsy hainy fa zaho ndo vidividy amin'ny raha ty. Zaho ndo tampofaizana amin'ny raha ty. Fa diny zaho mangony tefaka iny. Ay daba maty ity. Nareo ko raha varina miaky. Tsy hainareo fa valinareo avy ao. Milefasa jiaby fa avy ao laolo iny. Ameja zao sei. Ameja zao kwa. Ameja zao kwa vey. Ameza kwa satria zay Manafon'CAVEM. Ohatra tsy mety zany. Kalma tsika. Ohatra tsy mety raha volana kavy Zay fa Manafon'CAVEM. Kavy raha volana e. Atsika KAVEM. Manafon'CAVEM. Kavy raha tsy KAVEM. Zany manao anazy atsika Manafon'CAVEM. Hitanao. Anao C, de anao A, de anao V, de izao E. Dikan'izany KAVEM E. Ohatra kavy zay fa tsy KAVEM. Ka tsika ne Manafon'CAVEM. Zamalike, zay le KAVEM e. Kera koranao. Alefa, olo jiaby amin'ny MARFT. Amary foty zany.